Sepeda apa? Buat? Halo guys, aku di sini akan mereview sebuah sepeda statistik tapi warna dari Gesol M1 Pro Smart Cycling dari produk Xiaomi. Mari kita unboxing guys. Ini dia guys, buat sepeda Smart Cycling, sepeda statistik warna dari Xiaomi. Gesol M1 Pro guys, yang digunakan di kala kita sedang stay at home guys, lagi masuk PPKM level berapa itu? Ini dia produknya. Kita cuci satu persatu. Mana dia? Ini adalah produk yang pertama ya guys untuk sepeda statik dari Gesol tipe M1 Pro. Meskipun sekarang udah keluar yang terbaru ya guys, Gesol S3. Apa saya memilih produk sepeda statistik ini? Satu pertama, itu udah Smart Cycling. Kita udah bisa sepeda sambil berkuat. Dua yang terpenting bagi saya untuk yang buat kerja seperti yang saya miliki, ini aman banget guys dari anak-anak. Karena spinnya dia tidak terlihat, jadi anak-anak lewat-lewatan juga dia aman. Karena sudah dikawal oleh pakaian itu. Ini dari produk Gesol guys. Langsung aja guys. Untuk kualitinya besinya mantap guys, solid, kelihatan bukan produk abal-abal ya guys. Lebih karena banyak sepeda-sepeda statik yang produksinya asal-asalan, cuma harganya enggak bersahabat guys. Masuk dia tuh. Ini yang ada rodanya, dia buat bisa di bagian depan guys. Guys. Guys, ini adalah partisinya. Nanti akan kita rakit satu persatu guys. Gesol ini dibanderol dengan harga kisaran 4 jutaan. Kita udah bisa terkoneksi dengan aplikasi-aplikasi yang sudah tersupport dengan Gesol M1 Pro guys. Ini kita rakit satu persatu ya guys. Untuk materialnya solid banget besinya guys. Kelihatannya udah kita pegang nih, bukan materialnya abal-abal guys. Untuk perakitannya juga simpel, udah tinggal cocokin aja guys, modal roknya. Simpel mungkin kita di siapin untuk sepeda statik secara virtual, secara dengan player-player ya guys. Untuk dudukan bagian depannya sudah
berpasang dua buah atau sepasang ban. Fungsinya untuk memudahkan beda statistik. Besok yang satu ini guys. Dia selain praktis pemasangannya, dia juga apa? Udah pindah-pindahnya guys. Oke guys, kita pasang lagi guys. Pisau. Oke, sekarang kita pasang. Dipasang bagian dulu guys. Banyak rubah yang gak jelas guys. Ini sebuah pilihan yang tepat kita membeli sebuah produk teleskopik dari pisau M1 Pro ini guys. Maka sangat digunakan.
Nah guys, kita baru saja selesai memasang partisi untuk tempat botol minum dan holder HP atau tablet guys. Selanjutnya akan pasang stangnya guys. Pasang dulu. Pasang stangnya dulu guys. Ini juga sih. Guys, dan kita lepas bautnya guys. Bagian stang guys. Udara siang hari ini cukup mendekat guys. Dan itu pilihan yang tepat juga guys. Kenapa saya memilih SOM 1? Dia ada dua tipe. Warna pertama nih, ini teman desainnya warna putihnya juga kelihatan menarik. Sama dia bagian spinningnya itu udah tertutup guys. Jadi bagi saya yang mempunyai keluarga kecil bahagia saya masih kecil anak-anak lalu lalang aman guys. Meskipun sembari sepedaan stabil guys. Tetap guys. Membutuhkan waktu yang banyak juga ya. Nanti meskipun hanya beberapa partisi aja yang bisa kita pasang. Tapi ada sedikit masang dari awal guys. Sudah hampir selesai guys, terakhir beres tadi besok M1 Pro. Ya kan guys, video ini mantap lagi otak-otak. Oke, sudah partisi yang terakhir akan kita pasang produk besok pada siang hari. Oke guys, pada akhirnya kita selesai juga memasangnya. Ini untuk masih menggunakan ya guys. Jadi mana kenyamanan kita. Masih ada. Ada juga. Ini ada warna produk. Warnanya sih produk cewek guys. Oke guys, sudah bersiap sepeda dari rumah. Ini mau makan guys. Bedanya. Oke guys. Mantap juga guys. Ini ada. Sepeda Yasuo M1 Pro siap untuk kita gunakan guys. Nah, oke, untuk video selanjutnya akan kita tangkap di next video guys. Bye bye. Jangan lupa
untuk mendukung, like dan subscribe channel ini agar terus bisa berkembang di kemudian hari untuk keluarga banyak ya guys. Dadah. Dadah. Jangan lupa